In the name of Allah, the most merciful, the most beneficent, and the most gracious, may peace and blessings from Allah be upon you. Today, today, you are coming to the Lord, want to be for us, who come with us, and for us, who don't have any wrong, you are rushing, national in the heart of the Sakurai. National in country in the home, joy of the Okanai, co-creation. Good evening, guest of honor, Vice President of the Union Minister, President of the Committee, Honorable Chief Minister, Your Excellencies, religious leaders from the respective association, specially invited persons, ladies and gentlemen. Please kindly accept our warm and respectful welcome for prisoners with your presence on this auspicious occasion of Eid Festival Get-Together Dinner Party, consistently celebrated by Myanmar Muslim entrepreneurs on behalf of Myanmar Muslim community. By Sunday Chang so the Jima, Shizang Mukti Nur Muhammad for Sayang Koi, Jamadaruma, East Boya Zine, Sanidi, Mrs. Labio Season Tanganai Mutana, the Absolute, TC Kusensima, Eat Computer Labio Season we also said community party to the Afghani, Nana, Yuna, democracy, UK, Saya, the dog of the Ota, Uti Uma, Computer Party. Sejena, Yangon Tinaji, Suya, Vizijo, Union Suma, each computer Yazani, Sejena, Yamani Saya, Turkey, Nanaji, His Excellency, Mr. Murat Yawaz, computer Yazani, Sejena, Yamani Saya, American Tanaji, His Excellency, Mr. Derek J. Bishop Musa, Deputy Chief of Mission, Madam Virginia E. Morema, computer Yazani. Citizenship, demanding the Council of City, President of Town, Nima Energy Muslim Computer Master Yozani, Citizenship, Nima Muslim Siwai Connection Nakuza, Haji Usunima, Jesus Islam Yozani, Citizenship, Ellen Brown, the Leisure Lansiaji, in Shinking and US and the National Prima, Mukti Eliko, Sia Uchadwama, Canada Organization. Sumonga Dachini, Season Setting, the Muslim Siwai Convention Yama, Joy Virginia Alu, Yazani, taking attention away to Barishi. Islamiyah and Grand Imam of Sultan Jamiat Mosque to give introductory words in respect of the history to be held in state names. Queen Number Sazanani, in the Kiboda in the secondary, Yonzam Bimani Edwin, Shambuddin Islam Mahari Sadijam, Chamujine,
Sunday Nijima, Shitlam Siaji, Mukti Nur Muhammad Bon, Sia Ukoli, Tentamuka, Yudi Lisa Swam, Pesa Aparichi. Alone Kumia ke Lamia Chipa. Kumia ya Johnny Yama, Opa Chipa. Kaumia Chandi, Levu Salom, Ramzan Ma, Jaya Chipa. Ramzan Ma, Kuranga Tomia Hale, Jaya Chipa. Ramzan Pema, Alone Momiake, Nyakanya Chipa. Hari Myanmar, kau kudu puanya jema, la orang berkau, wah, kisah tu ni kudu kau puanya dah tabu dunia pagi. Dilam, jangan ngeye lame cici dunia, luni hadami kimi ni kaya pagi. Hari kesah kiri. The Union Minister of Religious Affairs, the Usanse, to give a speech in honor of the occasion. Lisa Abai, Koki Minashi, Akana Bogido Ane, Tadalai, Zikana, Diasu Misima, Masa, Josabi Matabai, Josabi Manendra, Diasu Witi, the Usanse A, Kawa Shita, Lisa Swam Pensa Aparishi. Leader from various Islamic religious faiths, Muslims of Islamic faith and distinguished guests, who are present at this ceremony celebrating the end of Ramadan, hosted by the Myanmar Muslim entrepreneurs and businessmen. This Mila, in the name of Allah, most gracious and most merciful, today is a very auspicious day. May I meet you all present here at the celebrating the end of Ramadan. It is a pleasure to be blessed with auspicious days. I am very pleased as all the Muslims of Islamic faith have observed the religious rules and practice during the holy month of Ramadan. I also would like you to apply the evil deeds and perform of good deeds during the remaining 11 months of Shawwal. Consciousness of Allah in your mind. But I never you may be able to perform the duty of your religion and the country. Muslims are the most believers in Allah, the holy and gracious, and follow the Islamic teaching respectfully. The Prophet Muhammad strictly follows and practices the teaching of Allah. Tribe and guidance, the followers leading them according to the teaching of Allah. The Muslims, the followers of Islam, practice in accordance with the instruction of the Prophet Muhammad, who is a role model in respect of the loving kindness. Truth and knowledge as land for Allah, the holy and gracious. The Muslims observe the religious rule and discipline from dawn of the 2 nights during Ramadan. The holy month of Muslims, according to the Islam calendar, Hijrah, the Islamist New Year, is similar to the observance of Sabbats, who call the cup by Buddhists. The Muslim calls Ramadan as the month of Sabbath, fasting in Myanmar. During Ramadan,
Much of Muslim Muslims astray from daily lives and also unfair or unlawful business. They have to restrain the body, other and mental actions. They observe their fasting during the daytime, saying no to food and drink. Now, as the grand dinner is held to mark the end of Ramadan, or Eid al-Fitr, possibility of breaking the fast, I sincerely hope that this will promote the harmony and unity of the members of the Muslim faith. Excellencies, ladies and gentlemen, may I now respectfully invite Uteru, Vice President of the Union Solidarity and Development Party and President of Kiddu Committee, Rights and Democracy and Human Rights Affairs of the Citizen, to kindly deliver a speech, please. Secondly, Gauti Masana, President of the INDR, Kiddu Secretary and Human Party, Duty Avatami, Nanamaya Luna Apre, Democracy and Duty Isana, Kiddu Committee Okta, Utewa, Karwadia Shita, in Lisa Swamanza Pai. Ini orang Muslimnya bom dulu deh. Wajib dibuat orang ini nyata tahu kanal. Siapa yang tahu? Saya cakap ini, kau jangan yang itu ya ini. Udah dong ini, doktor sedar. Kenapa? Orang cakap ini, kau parti dunia tak jadi. Itu doa apa dikai? Dengan nanya yang berapa ini, Indonesia itu kopi yang tak cepat. Guru Krishna Balawi Nyaya wajib dibuat orang ini itu bawanya awal. Saya opin sekarang jangan Nyaya terlebih tuwe umumnya mengajar udah terjadi. Dugaran ni biru yang cikan dua ciri tiga. Ijan saya tuane ni biru yang bawa dulu. Tahu ni dulu tiwai bawa pulang dia dulu. Ni biru yang nak ini dulu ini yang kau ini. Yo kita ni orang ini orang yang ada dia orang yang anda ya buat. Ini bukan nama kami. Ini juga ini juga ini sekian ini juga orang ini ini juga ini ada ini juga negara nama kami. Kawan-kawan ye kaum juga ya itu ni itu ada. Semuanya orang ini tidak cepat. Seluruhnya kaum yang sangat orang koyama. Ni bilo cicu ni yang dengan lain. Cincong ni jaya. Ini lingkungan ciumnya. Ni bilo yang kita punya alam jaya semua jaya. Cincong orang jaya cepat. Juga yang kaum dulu. Ni bilo tahu yang kita ada tu bertingkat jaya cepat. Beberapa tu juga itu, kue ni jauh, soal sekali bawa, kue tidak jauh, lalu dia tu siapa jauh, kemudian yang itu berada, kemudian itu mungkin, kemudian itu siapa ni jauh, sampai jauh, tentang semuanya mesti ada juga cepat. Padahal kue ni mau. Mungkin kita sekali silau, ini lihat, orang tidak sama, lalu dia tu siapa itu, kemudian itu dikatakan yang ini orang sana dia silau, ini saya itu tidak dia kasih banyak mereka, tentang semuanya dia cepat. Yang itu bagi dia agak sangat berbeza. Ini dah sudah terang. Kemana sih new life, pada life, tolong jauh ligai, hanya pun terang cirikan. Dua lain sedang menjaya, mungkin body ada cepat. Yang mana yang namanya ada, ini dah sudah terang,
လူကြီးလူငယ်များသုံးဆွဲပြောဆိုလေးရှိတဲ့မြမအင်းစကားအုံးနေတဲ့မှတ်ကားရမှာဖြစ်ပါတယ်မြန်မာနိုင်ငံဟာအာဏာရေးရလွတ်တော်ကိုယ်ဝင်ရှိတဲ့နိုင်ငံဖြစ်ပါတယ်ပြည်သူတွေဒီပြုပေးထားတဲ့ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေမှာပြဋ္ဌာန်းချက်များနဲ့မဆန့်ကျင်ဘူးဆိုရင်နိုင်ငံသားတိုင်းဟာမိမိတို့ယုံကြည်တဲ့နေရာမှာလွတ်လပ်စွာကိုယ်ဝယ်ပြီးစောင့်နိုင်တဲ့အခွင့်အရေးကိုရရှိတာဖြစ်ပါတယ်ကျွန်တော်တို့ရဲ့နိုင်ငံမှာဘုရားဘာသာခရစ်ယာန်ဘာသာအစ္စလာမ်ဘာသာဟိန္ဒူဘာသာနဲ့နတ်ကိုယ်ဝယ်တဲ့ဘာသာတွေကိုနိုင်ငံတော်ရှိနေကြတဲ့ကိုယ်ဝယ်ရာဘာသာတွေကိုဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေမှာတိကျတော့ထည့်သွင်းပြဋ္ဌာန်းတာဖြစ်ပါတယ်နိုင်ငံတော်အနေနဲ့လည်းအားပေးဆောင်ရွက်သွားမယ်လို့ဖော်ပြတာဖြစ်ပါတယ်။ဘာသာရေးနဲ့ပတ်သက်ပြီးနိုင်ငံတော်အစိုးရတွတ်တော်တွေကဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေပါတိုင်းနိုင်ငံသားများရရှိခံစားနိုင်မှုဆောင်ရွက်ရရှိလို့ကျွန်တော်တို့ပါတီနေလည်းအခြားဘာသာတရားကိုထိခိုက်နေတာမရှိသေးပဲမိမိတို့ယုံကြည်ကိုယ်ဝယ်ရာဘယ်လက်စွာကိုယ်ဝယ်နိုင်ခွင့်ရှိအောင်ဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေနဲ့ဒီအကောင့်တွေကိုကိုယ်ဝယ်တဲ့ဘာသာတရားရှိရင်နာမည်ကြီးမြတ်ကြီးမှုအောက်ပြီးဆောင်ရွက်သွားဖို့ဆိုတဲ့ပြီးကြတဲ့လုပ်ငန်းတွေချမှတ်ထားပြီးဖြစ်ပါတယ်။ချမှတ်ထားတဲ့လုပ်ငန်းတွေအတိုင်းရည်ပြီးဆောင်ရွက်သွားမှာဖြစ်တဲ့အကြောင်းတွေလည်းတင်ပြပါမယ်။ကျွန်တော်တို့အားလုံးဟာကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ပေါ်တဲ့နိုင်ငံသားရဲ့အကျိုးကျွန်တော်တို့အားလုံးအခြေချဒီကနေ့ရှိတဲ့နိုင်ငံတော်ရဲ့အကျိုးတွေဒီငြိမ်းချမ်းပြောချင်ချမ်းမြေတော်နဲ့မျိုးတိုးတက်မှုများရရှိအောင်ပေါဝင်ကျိုးဝဲဆောင်ရွက်ကြမယ်လို့ယုံကြည်ထားပြီးဖြစ်ပါတယ်။မုံမြတ်မှန်တဲ့ဒီမိုက်ရဲ့ဒီမြောက်အောင်မြင်အောင်ဆောင်ရွက်ကြမှာလေစိန်ခေါ်မှုတွေအခက်အခဲတွေအနောက်ချက်တားမှုတွေပြိပက္ခတွေနဲ့ရှောင်လွှဲလို့မရနိုင်တာလေသဘာဝပဲဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံသားတွေဟာရှင်းတဲ့ပေါင်းထောင်ချီတဲ့ချိန်ကစပြီးချစ်ခင်စီးပြီးလုံးနဲ့အတူတကွအခြေချနေထိုင်ကြကြများဖြစ်ပါတယ်။မိမိတို့ယုံကြည်အားထားရာကိုလွတ်လွတ်လပ်လပ်ကိုယ်ဝယ်စတဲ့ကြရင်တုံးနဲ့အေးဘူးမြဒီကကပေါင်းနေနေကြတယ်အစင်လာအောင်ရှိပြီးဖြစ်ပါတယ်။ဒီမှာနိုင်ငံရဲ့အပိုင်းလို့ရှော့ကိုယ်ပိုင်ရင်းမှုဒလိတုံးနဲ့ကျွင့်များတဲ့ဒီအာသာမယတိုင်းရဲ့အဆုံးအမဖြစ်တဲ့ဖြစ်တာသိတဲ့အပြန်နားလည်မှုသာနာမှုတွေ့တာမှုနဲ့မိမိနိုင်ငံမိမိသားများကိုချင်းမြတ်လို့ပြီးကျိုးပြုလို့သိများရှင်းသာခံလာမှုရှိတဲ့နိုင်ငံဖြစ်ပါတယ်။ဒီစင်လာတော်ကိုဆက်လက်သိသိနိုင်ပြီးကိုကျွန်တော်တို့မှာဝိုင်းဝန်းလို့ဆောင်သွားရတာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကနိုင်ငံခြားမှာပွားနေတဲ့ပြည်ပကမတူညီတဲ့အကြောင်းရင်းများရှိကြတယ်။တူညီတဲ့အကျိုးတရားကိုဖြစ်ပေါ်နေတယ်ဆိုတာအထင်ရှားမှုရဖြစ်ပါတယ်။ဒီကျိုးတရားကစပြီးပေါ်ရတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်ွယ်ကြီးရဲ့ဖြစ်စဉ်ဖြစ်ရတဲ့ကိုအချိန်တိုအတွင်းဖြစ်ရှင်းသိသိနိုင်မှာမရှိခဲ့ရင်ဘာလို့ညမရှိတဲ့လက်ရှိတဲ့အရာအလုံးကိုဥစ္စာတော်ကြံရည်ဆုံးရှုံးများလက်ကာယဖြစ်စုများပေါ်လာခြင်းဖြစ်ပါရဲ့ကျွန်တော်တို့ကြောင့်တောင်းတာနေတဲ့ဒီအကြမ်းပညာရေးကျမ်းမာရေးစတဲ့လူကြီးနဲ့စီးပွားရေးမျိုးတိုးတက်မှုတွေကိုဟန်တာဖြစ်စီရာကနေစပြီးရပ်တန့်ပျက်စီးတွေဖြစ်ပေါ်လာတယ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ရုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာထိခိုက်ပျက်စီးဆုံးရှုံးမှုတွေကစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာထိခိုက်လာခြင်းတွေလည်းအနည်းနဲ့များဖြစ်ပေါ်လာတယ်မှာဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ကျွန်တော်တို့အားလုံးမလိုလားတဲ့လက်ခံမှုကျိုးတွေပေါ်ပေါက်နေတဲ့ပြိပက္ခတွေကိုဥတည်သွားနိုင်တဲ့စစ်စင်ဖြစ်တွေပေါ်ပေါက်လာခြင်းမရှိအောင်ကျင့်သုံးနေတဲ့ပြည်များရဲ့အင်းကြောင်းတွေတော့ကဘာသာရေးဆုံးမနိုင်ငံသားတိုင်းမှာရှိပြီးဖြစ်တဲ့ဒီကျေးမှုလေးထုံးတဲ့ချစ်ခွင့်များရဲ့အဆုံးအမများနဲ့ကာဝယ်လာကြရဖြစ်ပါတယ်။မြန်မာနိုင်ငံမှာဖြစ်ပေါ်နေတဲ့ပြိပက္ခများကြောင့်ပေါ်ပေါက်လာရတဲ့ဒိဋ္ဌာန်ဆိုးကျိုးတွေကိုမြန်မာနိုင်ငံသားများဖြစ်ကြတဲ့ကျွန်တော်တို့ကိုယ်တိုင်ခံစားရှိကြဖြစ်ပါတယ်။ဖြစ်စဉ်ဖြစ်တဲ့အာလူဝေးဆိုင်ရာပြည်မဲ့ကျွတ်မှုများကစတင်နေဖြစ်ပါတယ်။စင်ကဲပေါ်လာတဲ့ဖြစ်စဉ်ဖြစ်ဒီမှာအုပ်စုဖွဲ့ပေါင်းကြရတာစပြီးပေါ်နေတဲ့ဖြစ်စဉ်ဖြစ်ဒီမှာကိုယ်တိုင်ကိုကြအောင်ကြရမှုပေါ့ဖြစ်စဉ်ဖြစ်ဒီပေါ်ဒါလည်းဒီကလူမျိုးရဲ့ဒီကရားချက်ပုံပေါ်နာရရတာအောင်ကြရဖြစ်ပါတယ်။ဒါကြောင့်ဖြစ်စဉ်ဖြစ်ဒီပေါ်လာတဲ့ဥပဒေနဲ့
ပြတ်သားပြောက်သွားရေးနိုင်ရေးအတွက်ပုံမကောင်းမနဲ့စီမံရှိကြဖြစ်ပါတယ်ဖြစ်စဉ်ကြတဲ့အားလုံးကဘာသာရေးပြိပခါတွေလူမှုရေးပြိပခါတွေကြောင့်ဘုဟုဆိုတာအချိန်နဲ့အမျှနားလည်ဖို့ပေါ်တာကြောင့်ဖြစ်ပါတယ်စပြီးဖြစ်ပွားခဲ့တဲ့လူမှုရေးဖြစ်စဉ်တွေပေါ်ပုံမကြီးထွားလာအောင်ကောင်းတဲ့မျိုးစုံနဲ့လူဆောင်များလည်းဖြစ်ရောက်သွားတာဒီအနားရောက်တယ်လို့ပါတယ်ပြိပခါတွေစတဲ့ပေါ်ရာကရှင်ကျဲဖြစ်ပေါ်လာကြောင်းဒီဒုက္ခရောက်ကြအောင်ပုံမှန်ရှိမှုပြန်ရောက်ရှိအောင်ကျုပ်ပိုင်းဆိုင်ရာစိတ်ပိုင်းဆိုင်ရာဒီပံကိုများလည်းတသောရအောင်လို့ဆောင်ကြတဲ့ရင်းမြစ်တဲ့ဒုက္ခကိုအစင်လာအောင်များလို့လည်းဆက်လက်ထိပ်ပြီးသွားကြရမှာဖြစ်ပါတယ်နိုင်ငံတော်အစိုးရကွယ်ပြီးပေါ်လာတဲ့တော်ရင်းနဲ့စီလူအားလုံးမှာအမိန့်အားဖြင့်အစိုးရကိုဘယ်သူမှမကြရအောင်ဖြစ်စဉ်သားတွေပေါ်ရာနေရာကနေပြည်တွင်အဲ့ဒီကစီနိုင်ငံကြီးမှာရှိတဲ့ကျန်တဲ့မြို့နယ်များတွင်စိတ်ပေါ်ပေါ်ခြင်းရှိအောင်ကျိုးဝမ်းတော်ဝင်နိုင်ကြတဲ့အတွက်ပြည်သူများစိတ်ချမ်းသာချမ်းသာနဲ့နေထိုင်ကြခြင်းဖြစ်တယ်ဆိုတာကိုလည်းအသိမှတ်ပြုအောင်ဖြစ်ပါတယ်။ဘာသာပေါင်းစုံကဘာသာရေးပေါင်းစုံပြီးဘာသာပြည်ရဲ့အဆုံးအမတွေပေါ်ယုံကြည်တက်ဝင်ကြတဲ့မုံမြတ်မှန်ကန်တဲ့မေတ္တာရှိတဲ့ပြည်သူတွေရဲ့ထောက်ခံအားပေးမှုနဲ့ရည်တည်တဲ့နိုင်ငံရေးပါတီတွေလူမှုရေးအသင်းအဖွဲ့တွေအားလုံးကလည်းနိုင်ငံသားများရဲ့အကျိုးနိုင်ငံတော်ရဲ့အကျိုးအတွက်ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်နေကြဖြစ်ပါတယ်။ဘာသာပေါင်းစုံချစ်ကြည်ရေးအဖွဲ့တွေကလည်းဖွဲ့စည်းပုံအခြေခံဥပဒေကပြုထားတဲ့ဘာသာသာသနာချင်းချင်းနားလည်သိမြတ်ခြင်းကိုရှိရတဲ့ဝိုင်းဝန်းပေါ်ဝင်ဆောင်ရွက်နေကြဖြစ်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့အားလုံးဘာသာတရားရဲ့အဆုံးအမဖြစ်တဲ့မေတ္တာတရားခံယူပြီးသုံးနေတဲ့ဓမ္မရည်ရည်မှုလေထုံတန်းချစ်ခွင့်များကိုတည်ဆဲဥပဒေများနဲ့လိုက်လာခံယူဆောင်ရွက်ခြင်းဖြင့်ဖြစ်ပေါ်နေတဲ့အာရဏတရားတွေကိုငြိမ့်သက်ပြောင်းနိုင်တယ်လို့ယုံကြည်ပါတယ်။ကျွန်တော်တို့နိုင်ငံသားအောင်မှာနိုင်ငံတော်အချုပ်အခြာအာဏာရဲ့ဓမ္မဘုရားဖြစ်တဲ့ဥပဒေကြီးအုပ်ချုပ်ရေးနဲ့တရားစီရင်အာဏာများတွင်းကြောင်းနဲ့ဒီနေ့တရားသာယာတော်နဲ့အကျိုးတိုးတက်မှုများကိုတိုးတက်ရရှိခံစားရတာဖြစ်ပါတယ်။အစ္စလာမ်ဘာသာများရဲ့ယုံကြည်ချက်ဝင်တဲ့အတိုင်းတလားတာကိုဒီလာဆောင်နေနိုင်ရင်အောင်မြင်ပြီးပြောင်းပါလေ။အစ္စလာမ်ဘာသာရေးဖွဲ့များရဲ့သူသားနိုင်ငံတော်နဲ့ဒီအားလုံးရဲ့နားလည်စာနာမိတ္တာစေနာပြည့်တဲ့ဝမ်းမှုဆောင်ရှောက်မှုများရဲ့သာသာဖြစ်ပါလေ။တလားတော်ကိုဆောင်နေမှုကြောင့်ယုံကြည်သက်ဝင်ရာကအကျိုးတရားများနဲ့အထူးမြတ်မှုများကိုလည်းရရှိခံစားကြဖြစ်ပါလေ။ဘုရားဒီလာဆောင်နေခြင်းပြုလုပ်ခဲ့တဲ့မိမိတို့ကပြောနေနေများကိုဆောင်နေခြင်းမိမိမျက်စိမှာအကြည့်နေများကိုဆောင်နေခြင်းမိမိနားမှာနားမတော်နေကိုဆောင်နေခြင်းစတဲ့ဆောင်နေတဲ့တွေကိုကြောက်တော့မှလာတယ်ဆက်လက်ဆောင်နေခြင်းသုံးရည်ရွယ်ခြင်းစတဲ့အကျိုးတရားများထူးခြားတဲ့အကျိုးတရားများဆက်ခါရရှိနေတာဖြစ်ပါတယ်ဒီကုန်းမျိုးနေတဲ့ဒီကြောင့်လာတော့ကျွန်တော်တို့အားလုံးကမြန်မာနိုင်ငံတော်ရဲ့ပိုင်တဲ့နေပြည်တော်မှာအတူတူပေါင်းနေတဲ့ကြောင့်လာဖြစ်ပါတယ်နိုင်ငံတော်နဲ့နိုင်ငံသားတွေကိုစီဝါတွေဝိုင်းဝန်းအောင်ဆောင်ကြရမယ်ညာလည်းဖြစ်ပါတယ်စီလုံးမျိုးကိုထိခိုက်တဲ့ချစ်ကြည်ရင်းကိုထိခိုက်တဲ့တန်လျာကိုပြေဖြောင်းနိုင်မှုပါတယ်ဒီလိုပြေဖြောင်းနိုင်အောင်လေလေးထားပြီးဆောင်ရွက်ကြဖြစ်ပါတယ်မိမိတို့ရဲ့ကိုစီဝါနိုင်ငံသားများရဲ့ကိုစီဝါမိမိတို့နိုင်ငံရဲ့ကိုစီဝါကိုအခြေခံပြီးဒီလိုကိုစီဝါကဘာကြီးလုံးရဲ့ကိုစီဝါဆိုဒီမှာဆောင်ရွက်ကြရဖြစ်ပါတယ်ဒီလိုရည်မှန်းချက်တွေပေါ်မြောင်ဆောင်ရွက်နိုင်ဖို့အတွက်သိမ်မွေ့ကြီးတဲ့စိတ်ဓာတ်ကောင်းကျိုးကြောင်ကြောင်ဆောင်ရည်ပေးနိုင်တဲ့တရားဝါများခြင်းစုံတဲ့ပုံပြုနာတရားလိုက်လာဆောင်ရရမယ်ကိုယ်ပိုင်ရေးမှုလေထုံတန်းဖြစ်မှုများမိမိတို့ကိုယ်တိုင်ယုံကြည်ကိုယ်ဝေရာဘာသာများရဲ့ညစ်တဲ့အဆုံးအမများနဲ့ဒီမှန်ကန်သောတရားမပြတ်ဆောင်ရသောတရားများနဲ့အခြားမှုများတွေသံဃာတော်များဖြစ်အောင်ဝိုင်းဝန်းဆောင်ရွက်ကြဖို့တင်ပြရင်းနဲ့ဒီလိုပြောပါတယ်ခုလိုတန်ဖိုးရှိလာတဲ့ဝမ်းမြောက်အားတက်ခွင့်ကကွန်ပျူတာပြောပြပေးသွားတဲ့အတွက်ကျေးဇူးတင်ရှိပါတယ်ရှင်။ Honorable distinguished guests, Your Excellencies, ladies and gentlemen, now it is my pleasure to invite
Chief Minister of Yangon Region, Union Sui, to make a remarkable speech, please. Lisa Apare, Yangon Lisa Swan Beta Apare. Yes, Your Excellency, ladies and gentlemen, according to the agenda, I would like to respectfully invite His Excellency Mr. Murat Yilmaz Tas, the Ambassador of Turkey to the Union of Myanmar, to kindly deliver an honorary note, please. Honorable members of Parliament, ambassadors, distinguished businessmen, dear guests, dear brothers and sisters. Assalamu alaikum, wa rahmatullahi wa barakatuh, and Mingla. I would like to celebrate your tax Eid al-Fitr and thank the Myanmar Muslim entrepreneurs for organizing this event, which brings us all together tonight. My speech will be a little bit shorter than my distinguished predecessor's speeches, because I am already, I think, the 6th or 7th lecturer, and I know that there will be more distinguished lecturers to come after me. So I would like to first of all state that it is an honor and great pleasure to have the opportunity to deliver this short speech on this very auspicious Eid al-Fitr get-together celebration. Moreover, it's very humiliating and very heartening to see that not only Muslims, but members of all religions, all communities,
all organizations and their high-ranking individuals are together at one place to enjoy this adult citizen party. This is a very great and wonderful symbol of love and affection among all of us. Dear guests, festivals of all religions create a venue to bring together all sections of the community and give us the chance to facilitate dialogue and communication and to further know and understand and get to know each other better. During the month of Ramadan, Muslims all over the world have practiced fasting, which reminds us of the suffering of the poor and gives us the opportunity to practice self-control and to cleanse our bodies and minds. A sense of generosity and gratitude following Ramadan with the celebration of Eid al-Fitr, and today we are very heartfully celebrating it. Dear all, it is in this spirit that I would like to say that we, as members of a nation and members of the world, constitute parts of one body. This body includes all its parts, with each part serving specific important tasks. If we exist and function in harmony and cooperation, our nation and the world will be a very beautiful place. This is the only way which will make a better world. I would like thus to encourage all of us to be hand in hand during all times, both in joy and in sorrow, in prosperity and in, regardless of our ethnicity and religion. Allah the Most Gracious has given us many blessings, and the religion of Islam is one of those greatest blessings. Let us all enjoy these blessings by loving and serving one another, and by caring and sharing. In doing so, all human beings will benefit the merits in this world and also the world hereafter. Dear guests, in my country, Eid al-Fitr is called Bayram. We call it the Bayram of Eid. And for us, Bayram has a special meaning, and that special meaning is we do not hold grudges and we do not hold hostilities towards each other during Bayram. We see Bayram as a time of reconciliation and getting rid of our anger to the people who are neighbors, to the people who are indeed our friends. It is with this spirit that I once again would like to celebrate the past Eid al-Fitr, both on my behalf and on my nation's behalf. Thank you very much, and I would like to invite Deputy Chief of Mission, Madam Virginia E. Murray, on behalf of His Excellency Derek J. Michaud, the United States of America Ambassador Extraordinary and Plenipotentiary to the Republic of the Union of Myanmar, to kindly deliver honorary words of leave. Good evening, everyone. Eid Mubarak. I'm very honored to be here tonight to celebrate Eid al-Fitr with all of you. I would first like to thank the organizers of this very important celebration. We very much appreciate the opportunity to share this celebration with you and with the members of Myanmar's Muslim community. But I, of course, would also like to recognize the Union Minister for Religious Affairs, His Excellency Sam Singh, whose attendance very much demonstrates his and President Beijing's very strong respect for the most religious nature of Myanmar's culture and society. And I, of course, would also like to recognize the very honorable guests who are here, the Vice Chairman of the those who have proceeded me on the podium, Regional Chief Minister Ms. Wei, His Excellency Wu, and His Excellency the Ambassador, all of whom are, of course, very distinguished guests
say with absolute certainty that Ambassador Mitchell would be here tonight if he were in the country. He last month hosted an iftar dinner at his home with several religious and civil society leaders who worked to help deepen Myanmar's effort towards peaceful reform. Many of those who attended that iftar are here tonight, and I want to commend you for your efforts to promote respect for the diversity of all in Myanmar. I know that Ambassador Mitchell was very honored to break fast with you at home. I myself have been a guest at Eid celebration in pretty much every country that I have served or lived in the world. In Jordan, in Mauritania, in Oman, in Egypt, in Australia, in Malaysia. These places you might not necessarily expect. So I'm really glad to be able to join you this evening. And I know firsthand what the sentiments are that this celebration evokes. From my Muslim friends, from my time in the Islamic country, I learned that Ramadan is a month set aside for reflection, renewal, and that is deepened by the disciplines of fasting, of prayer, of charity, of zakat. But when you think about it, those are disciplines that are common to the faiths of many of us, and those of us who are non-Muslims. But while Ramadan is that time of thoughtful reflection, of fasting, of devotion, this Eid is really a celebration. Tonight, we're in part celebrating a principle that binds us together, that binds together the people of different faiths. Those commitments towards peace, towards equality, towards justice and compassion. And I think you heard that in the comments of all of those who preceded me tonight. All of us who are in this room understand the importance of respect for diversity, for finding common ground. I think your attendance here tonight is a testament to that work you are already doing to promote tolerance and diversity. I think we can look at what the Muslim Entrepreneurs Association has done in the past in the way that it's collected and donated funds on a non-discriminatory basis to help those who were affected by detention last year in Rakhine State. That kind of very concrete action models the kind of behavior that any of us who truly claims to follow the tenets of his or her faith, no matter what that faith is, should be expected to model. It's exactly that kind of concrete, positive step that can influence the thinking of others and encourage others to emulate and model that behavior. I know that there are others in this room of other faiths who have taken similarly constructed steps, who have made public statements, signed documents that have espoused religious unity and peace. I applaud you. I applaud all of you who have used your influence for that better good. Those steps require moral and require personal courage. And it's those kinds of very courageous acts that will be required as Myanmar continues on its path to reform and addresses the challenge of developing that national identity that allows the very diverse people within Myanmar to live together. I recognize that that's a very complex challenge. It's a challenge we have faced in the United States as well. It's one for us that is particularly relevant this month of August, because we in the United States are marking 50 years since Martin Luther King gave one of the most tremendous speeches in United States history. And it was in August of 1963 where, in front of 200,000 people, civil rights groups, religious organizations, labor groups, everyday citizens,
new vision for the United States, a new America, where all people were respected, where they received their basic civil rights and received those same opportunities. He talked about a dream where his children would not be judged by the color of their skin, but by the content of their character. So in his speech, Martin Luther King recognized the diversity of America in that day, but recognized that the rights of one person in our country, in the United States, were inexorably linked to the rights of everybody. And I think for us, I mentioned that speech because it demonstrates for us how difficult even for the United States it was to develop that national identity. And it's a struggle that the United States went through. But it shows that, it's an example that shows that a voice of very positive influence can have a constructive change. As I've said, and I know that as others have mentioned, that Myanmar faces its own challenge. But of course, we in the United States and all of my diplomatic colleagues as well, we stand ready to assist you and work with you. And as I look around the room tonight, I'm very encouraged. I think, as my colleague, the Turkish ambassador noted, there are people here that cut across ethnic lines, across communal lines, across religious lines, and cultural lines. Yet you are all here together, joining hands and looking to show a unity and a harmony, which is, just a tremendous, tremendous spirit. It shows that Myanmar can use its diversity as a source of strength, and where it's a place where events like tonight's Eid dinner can be celebrated by all. And with your influence, it's a model that I envision spreading throughout the country, and one that is very, very positive. So I am very honored to be here as part of this event tonight, to attend this very important event, and I wish you all Eid Mubarak. Thank you. Distinguished guests, Excellencies, ladies and gentlemen, may I now call on President of the Myanmar Religious Friendship Headquarters, Hussein Imam, retired ambassador, to give the speech, please. Sarabi, Myanmar Society, the President of Town, Lisa Karati, Hussein Imam, Focus about the Japanese one and Lisa's one.
Jadi pagi dia kalau punya polisi dia punya dari pagi dia punya. Jadi sudah dunia power yang ada di dalam dia. Ini kalau dia masih dia, seluruh hari itu dia jadi perlu dikaya dengan seluruh ini kerja. Alatnya ini saya cara kurang kalau Jomnya teman-teman mereka. Nanti kalau ni tanya hari ini kita sudah video. Dunia itu kita cari dengan dibuatkan video. Sebuah dibuatkan video nama. Juga mesti video hobi ini top lagi tu ya. Sebuah mah tu video jomnya tu ya. Sebuah sudah Nepal itu masih berjalan. Nepal itu kan ini kita berjalan. Hello, ini kita berjalan mengurus seluruh ini yang berjalan. Jadi, dokter ini yang boleh berita cepat. Jika bapa ini itu logik logik coba boleh. Nepal ini kita ini cizung semi macam kita cepat. Hello. Wah, tanggal yang kalau nama kalau ini juga masih kita jadi ini jauh dari ada video. Jauh dari kita itu coba ada dua kerja. Yang menurut saya ini yang Belum izin dari juga polisi boleh ini ada kita video boleh kita doa ini yang ada itu video ini dia ini doa kan kita jalan ini dia mah ini dia dengan lagi tahu ini di boleh ini mah doa ini dia boleh kita dengan lagi Ibu ini yang Tokyo, ibu itu belum lewat karena Jawa dengan siapa cepat. Dah ini dengan ini cepat. Yang itu sudah benar. Dengan ini yang siapa cepat. Ini yang boleh dia akan historia itu lupa. Kalau dulu ini dia orang jadi dia tidak Allah punya dia lalu lekai ini yang saya dengan ini, kita memang